Bubagrani twidulmung bai yang 12 Takarjala bai khopjak salka Takarjala 4 nong ward o bo haino tini June talni 29 salmari kokti salo bwrwirokno khwtwng bakphaikha. 12 Takarjala ni MLA Biswajit Koloi a salo khwtwng manwi bwrwirok tongthoklaijakha. Wansa rok cholin tongo, Tiprasa no bahai khe oroi poroi khai divide and rule khainani. Nwng baksa Congress, baksa CPM, baksa Motha, baksa BJP hwnkhe ba khakjak thangla dobo chwng. Khakjak thangkha khe ba chini vote bakjak khe ba chwng kunu lab kwrwi kha. O jaga twlang nai tongma se borok chwngno tabuk joto milai Maharaja no attack khailai bo. Sudip Barman bo Maharaja no attack khaio. Nini Jiten Chaudhary bo Maharaja no hamya hwnai. Nini BJP, TJP abo bo Maharaja no target khaio borok. Mane Maharaja no sompurno target khaino tini borokni kaisa nasibmung obo wngkha Bubagra tongkha hwnkhe Pradyot Kishore Manikya Bahadur tongkha hwnkhe borok tai Tiprasa no thwngwi maya o borok tai se sai mano. Kaje amo chwng thansa ma tongnai buini kok bai khwnaui. Kunu dino chwng bwkha ta bai di, Bubagra chini bwskango no tongo. Chwng sudu ekmatro Bubagrani ukologo tongwi Bubagrano phamni aro chini samung. Bui samung khai tongthano chwng yapha buino khorok maya hai da. Bubagra aswk nijino jan no khibiui, nijino joto kisu dedicate khaiwi, bini kaijakya borjakya khe rang khorsa khai khai tongthano, chwng chini bagwi khai tongthano chwng bono chubai buino ma liya hai da. Oro kisa misa wak maliya, aswk bai koilai nok aswk bai sini hai da chwng. Kisa misa tamo khe mono regani samung maliya, kwbang maliya rang, hwnkhe chwng party khailai tongla sini hai da. Kisa misa tok maliya khe chwng party khaiya tong sinai. Chini life ni, chini vote ni mullo wak masa pun masa ya. Chini mullo onek tongo, chini bwsa bwtwi rokno, chwng chini future, chini thinang, chini bobiswt no chwng kwrak khai twlang thangna nai. Obo chini nasikmung, obo chini lokho tongna nai. Chwng party khaimani sudu rega tanani bai khailai. Chwng party khaimani sudu lama kaisa bai khailai hwnkhe chini thinang, chini future bai sabo khaisina ba. Age ba chwng amtwi khaini phaikha, bohot CPM bo khailaikha, IPFT khailaikha, BJP khailaikha, si Congress khailaikha chwng. Phiya ba Tipra Motha khaimani karon le obo ya khajon takhuk se. Tipra Motha khaimani karon ekta no ma karon obo wngkha chwng permanent solution nangkha, chwng tai wngliya, chwng permanent solution nangkha. Obo se chini nasikmung. Chwng jodi oro BAC chairman chalnani hwnkha hwnkhe, oro kisa manwi su su nalnani hwnkha hwnkhe, chwng agini BJP bai election ni swkang no jodi successful wngya hwnkha hwnkhe, agreement khaimani kunu kok nai hwnkha hwnkhe, chwng bo BJP bai tongya srai khe sajak no hai. Aboni bagwi borok chwngno uskani na nangya. Tabuk tamo nai Tipra Motha no uskani riwi chini je nasikmani chini je lokho sogwinani o chokranto no tini choli tongo. Jiten Chaudhary tamo saba Tipra Motha bole naki batpari party pho, chur dakaiti party pho. Ha? Tipra Motha boro chur dakaiti party tongkha ba? Boro naste chur dakaiti party kwbang bwlasa. Bo nijino ada kelenkari o kwlai kuti kuti rang khawi Agartala nok pai jaga tangwi bwkhe siya de ba? Nini Badal Chaudhary song hai o highway o Sabrum jora je samung khaimani je lama kotorma khaina aro bini corruption kwlai jail o ma hapjak khai. CPM khe kwrwi. Tiprasa no thokai thokaiwi. Tiprasa no nok puno tangmale MLA rok. Wansa ko nok kotorma kotorma tangwi Agartala sohoro kuti kuti wngwi petrol pump malik nokbai khe borok kunu sanani ya. Tiprasa no buka swnamang swnamang 35 ta bosor ses khai kisa. Chwng se saborokno Tipra Motha tini sorkar phaimani yagulo. Chwng TTAADC hapang phaimani yagulo chini bubagra nasigwi. Tini kendro sorkar porjonto ma nasigo. Delhi sorkar porjonto tini Amit Shah porjonto tini mano raja ji hinma so. Ha? Bubagrano raja hwn sa te borok. Ha? Pradyot ji, Pradyot ji ni sa. Bubagra o hani malik. Sab sakamo waisa kwbwino. Bubagrano oro bubagra ma hwnglak ni sao. Pradyot ma hwnai ni sao. No. Maharaja no hwna kwlai. Bo wngkha bini bono already Bharat bai age India bai jokhon merger wngphuru, Bharat bai jokhon chukti wngphuru, already no swijak tongo je Raj poribar rokno, borokno honor ma khainai, as a raja hisabwi no borokno treat ma khainai, je borokni bongso tongsa jora twi, tabuk Matarbari o, nok saimano Udaipur Matarbari o, tabuk Maharaja ni mungwi mwtai mari. Kharchi Puja Chondro Debota o Maharaja ni bumungwi tabuk Pradyot Kishore Manikya Bahadur ni mungwi mwtai mari. O Agartala o khe tam khe ni swngo. Tipra Motha rokno chini bubagra obono sao chini itihas, chini laibuma no, tai chini thinang, chini future no chwng bahai khe kuchugo kari tlang thangman, obono Tipra Motha ni swngo. Ang tini bo ma sao. Wansuk nai khe tini se chwng 5 bosor ni swkang. Tipra Motha phainani swkang. Jephuru Tripura rajyo CPM government chalawi tongo. Tini norok nukha kwbangma social media rogo CPM rok tabuk sudu bubagra simi kulu. Norok Tiprasa Accord khaimani tamo wngkha, ha, norok kendro bai chukti khaimani tamo wngkha, biyang thangkha Greater Tipraland, omang khwnanai tabuk borok. Chwng matro 4 bosor, chuku 4 bosor Tipra Motha ADC o sorkaro phaimani. Chwng durbhagyo chwng state government o phaimaliya. Rajya sorkar o chwng phaimaliya. Chwng TTADC o tam tongba borok bo to CPM bo to chalao thangjak. 15 ta bosor, prai 35 ta bosor sorkar chalangkha borok. Rajya o borokni sorkar, ADC o borokni sorkar. Phiya borok tam khaikha sa hwnkhe? Tam khaikha borok? Age TTADC o direct fund nango. TTADC o odik khomota nango hwnwi ancholik party rok dabi khai phuru khe aphuru khe borok gosi. ADC o kuno direct fund nangya, ADC o kuno amendment bill nangya, aphuru khe borok dialogue mari sinai. Tabuk khe bui sorkar thang, borok sorkar thang ma sao. Chini Tipra Motha, Bubagra netritwe je chwng sorkar chalawi tongo. O sorkar obo wngkha Tiprasarokni sorkar hai se. Age CPM rok melar math ni kok ma khwnao borok. Manik Sarkar song je sao, melar math je sao, borok tei mungsa phano aroni bara tei kunu khaimani. Phiya tabuk le chini Bubagrani sorkar le chwng chini Bubagra omono sao Tiprasarokni hamkraini bagwi ja ja khai nangmani chwng. Tiprasa accord khaimani bwswk balok khe ba 18 mas wngkha hinwi sao. Borok 35 ta bosor kunu khailangya. Tar chwng age khnajak bwlai hinwi sao. Ang se khwnaya ani bank koita tong, borok koita bahai khe rang phaikha abo ang phano sina nangnai bwlai na. Ang se saimaya je bo se tei saima kung kha uanama singsa no. Hingke abo kunu bastob bai kwrwi jak. Hingke CPM rok tong tikan tabuk awai khai bastob miliya khai chini Tipra Motha no kwbangma allegation ri. 26 ta pala twi obo tangkha po zonal tamo sub zonal chairman. Borok thangwi lekhai tong hina ro. Bono je masa kha pa ang nok tangkha ang thino tongo. Abo 26 ta le kai ani pala hinwi masa kha bobo. Nate no tanglai si mal gila kha se. Hain ble. Bo khe agino age rang chawi Agartala jaga pai tongwi kha thas thas khe. Buini khe salai no khai mane tong ta ko gorib khe tong ta. Agartala thang dui tin jaga pai nok tang tongwi kha, ha? Mane batpari khe tei khaina jai jaga. Bo chini Bubagra no hai chur dakai di sa de. Bupha da chari ton bono. Ha? Bupha da chari tong khala. Borok khe Takarjala phaiwi meeting ma khe thangma se MLA ni kok bai no meeting ma khe ni. Kumbai sai tong. Ha? Bono sab khaina tong, amtwi ba ang khe chakno bono kala peta ka pora ka phungo nangmani bono. Bubagrano hamya samya chwng kala pora ka phungo sa nangma se. Black flag phungo nang amtwi bono chini Tiprasa ni birodhi rokno, Tiprasa birodhi borok hai se sompurno. Tiprasa bai kunu uansukya borok. Tiprasa bai uansuk kha hwnkhe 35 ta bosoro chwng tini o jaga tongna nangla. Bubagra chatiyogwi norok khna khna chini TTADC hapang rok chini culture, chini dance bajna no phunukna hinwi don dono twi rihorkha. Aboni TTADC ni rang swbai hwnwi chai thika swbai chao London rohor. Are kwpal norok aswk 15 ta bosor tonglangkha aro 35 ta bosor state government tonglangkha. Waisa bondo rohorkha sala. Tiprasa ni culture phunukna nango. Tiprasa rokni kanmung chumung phunukna hwnwi waisa London twi rohorkha. Rohorglak Tiprasa ma tongjago, Tiprasa rohorna muchungjak. Culture chini o rignai risa rokno kuchuk kaina muchungjak. Chini khud sorkar, TTADC hapang, Tipra Mothani sorkar wngwino tini London o rihoro, chini rignai risa, chini culture, chini kok sana hwn tini rohoro. Borok si Jiten Chaudhary sao kisa kheno, chwng khe Tiprasa ya deba, tang chwng khe thansa, chwng khe thansa, no chwng sajago thansa phaidi. Thansa phaidi no chwng no lamjak soi tongo. Ang khe borok phai rwkya. Tamni bagwi o mela mani wansa rok bai kirijak abo borok. Chwng bono bo thansa ta phaidi sakha ba. Khai nangya chwng oro kunu BJP khai nangya. Nini tam hai bono ko CPM khai nangya, hai Congress khai nangya. Chini thansa Bubagra ni twi ta phaidi chwng nono most welcome khai. Vote basa phaidi. Bubagra ba nono vote basa di hino Jiten Chaudhary no pura free yakari rikha. Ha? Tipra Motha vote basa khe bo oro paiya kintu. Kaje chwng tini je Bubagrano je blame khai tongmani, Bubagrano tini je kok hamya hamya sai tongmani ekta ni pisone karon. Obo wngkha o phatar hani phainairokni chokranto kwlaiwi Bubagrano tini hamya hamya sai tongo. Omo sudu borok tini saya tini joto naidi norok Bangla news channel. Bangla news channel hwnkhe tamnai sob somoino Bubagrano opoman khainani, Bubagrano kok hamya sanani, Pradyot, Pradyot ekhane kono raja nei, uni kothai raja, mukuthin raja, mane Maharaja just kono thikanani ekdom target borok obo hwnkhe Tiprasa rok Bubagrano je manwi tongmani, Bubagra tongkha hwnkhe Tiprasa tei thwngwi maya, Bubagra tongkhe Tiprasa thokai maya borok sai mankha. Age Tiprasa no tlang tlang tam khai asto bolo andolon khai. Tam khai re, tam hwnwi Delhi o rohor message hwnkha khe, iko Tiprasa rok oro odik khomota naiya. ADC o direct funding naya hinwi photo bugwi ri rohor age. Asto yangla asto borok tamni tlang, Gonomukti Porishod ni meeting tlang tlang thango, ang message ka dilo rohor. Sompuno ulta. Chini itihas pura change khai kika. No nukhala chini nuyungma Rajbari tongmani. Rajbari ni bumungno change khai tamo khaikha State Museum khai rikha. Sabo khai CPM no khaina bole. Aphuru biyang tong borok tini kok sawi tong aphuru borok tong borok. Astobal Moidan raja rok age korai khamani jaga. Bumung change khai rikha chini itihas no bumung. Chwng kaham wansuk ta wansuk ang bai chwng Greater Tipraland nango. Ang bagwi chwng separate state nango hinwi chwng chini bubagra ni netrite tini Tiprasa jotono thansa wngwi. A jaga no kisu kisu borok rok age o dalali khai phaima loi bla. Tabuk dalali khainani bagwi YouTube rogo messaging Tipra Mothano hamya kok sani obono borok tabuk lokho. Tamoni bagwi bwskango TTAADC election o phaiwi kisa misa vote do mano, tai kisa misa seat do malaino borok bo age EM rok tai phaijak ba, MDC rok phaijak ba, abo saimani tong ble, kwtal tei to mano hinwi ongkhar laiwi je chatwi YouTube rogo salai ta. No nukhna ble wakhli bo. Chini Prabhat Chaudhary o ongkhoni nukha khna khna YouTube nukmani ang khna norok khe khnajak phu. Nani bara Takarjala ni MLA naki 2 koti rang malik khaka phu. MLA ni bihik khe bank rang joma na phaimani 70 lokho rang na joma na phaimani narwk jala kiphil rohor ka phu. Kobor do kobor sala a rang tubunai bo kobor do na. 70 lokho rang tubunai khe bag bai se ma tubu ble labour na o. Ha? 70 lokho rang tubuna thai twi hinwi mansa nong sala do. Basto kisa mili sari tana. MLA ni yago rang ta mani bono. 2 koti tong. Ta ang saka. Ani bank joto di heavy do check khainai di obo kuno problem kwrwi. Ang haini bank o ma thang ka ble Gramin Bank o. Ani bwrwi bo tuda phai twi rang 70 lokho tubui ma thang ka ekdom mas wngkha. Jibono je phai ko bank o rang, bank o rang tubui dure thak je ekbar phai thangma se tangsa jora. Abo swk eto golpo kahini jebabe saka. A Prabhat jebabe saka wana soka ang si siya ku bo bahai se saima khai wana si. MLA ni stri naki, Takarjala ek MLA stri naki, bank manager songe jhogра hoyeche, katakati jhogра katakati hoyeche, wana mane ekdom bo nugui tong phaikha hai to ko. Ha? Mane faltu kok sai borokno time waste khainani. Kuno basto sana khe mwchangwi sadi ta basto mili phano. Kuno basto mili kok sawi borokno hoirani khaiwi ang khna khna khaiwi. Tini ang bo montri wngkha mo, tei khoroksa bo montri wngkha mo, char panch jona montri already wng tongkha mo. Kebo chini nasikmung o montri boni bagwi, chairman ni bagwi. Chini nasikmung wngkha joto Tiprasa rok, 14 lokho Tiprasa ni hamkrai ni bagwi se chini bubagra agreement khai tongo, sign khai tongo, omo se tini chesta khai tongo. Kaje chwng kisa ma bujilainai hai se kha takhuk tei bukhuk. Chwng kisa ma bujilainai, bubagrano chwng jora ma rilainai. Aswk 35 ta bosor CPM no ri phaikha chwng. Bubagrano hai chwng jora rilainai hai se pani pokho. Je bo khaiman khaikha chwng naigrano. Bo Delhi bai kok sai tongo, bo chini manthai soktaini bagwi tini chaitogwi tongo. Chwng bono somorthon ma khainai bwle abo. Ulo tamong yabo ulo nailai chwng. Kaje ang nono mono sabo bar bar, chwng thansa ma tonglainai, kha kisa malok laisinai hai. Chwng khe o gulai khe gulai, gulai solaima hai, gulai kokphur khlai phaio do, yakari khaino tap jaga jaga thango. Salai phuru chwng ing lainai, ayang kaisa kuisa maya o phona mang khan le khana khaino, tei tong maya bwkha, do ang to thangya ta party meeting o, hwnwi aro kosai pai pai object. Tangwi chini nasikmani thik ni ani. Chini nasikmani clear ma tongnai chwng omoni bai khailiya. Chini nasikmani onek kolok, onek, onek nasikmung chini thinangni bobisoni borokno chwng kaisa save khai kwlang thang nangnai. Chwng bui bai satok je khe tongnai permanent solution wng nangnai, oboni bagwi chwng party khailai ma tongo. Ang tei se kok saliya, kok sana thani salai tongmano tini chini o khutung bakmani panda. Ang nono bono sanai, chini bubagra tei uansugwi tongo, nangkhe bo nono khutung rohorwi rignai tagriwi, haini hai bo twlang thangpinai, mane kaisa government twlang thangpinai, omorok bo chinta khai tongo. Kaisa joto nogono omon kaisa tamno industry khaimanai jar, omotwi chesta khai tong hai chini bubagra. Kajei chwng oro kuno uansuknani kuno dimot mani kwrwi, chwng bubagra logi tongo, chini bwkha kwrak, ar special Takarjala, Jampuijala chini o 12 Takarjala constituency wngkha obo, chini Tripura ni itihas swnamjak chwng. Sudu Tripura je North East pura India se amtwi kwrwi khusu. Ano khli chwng ang Maharashtra Mumbai thangphuru chwng salte salte masa MLA ni sao ta. Kok salte salte. Bo bwswk pai saide mani chwng ano bo. Borok sai mano. Opposition matro 2200 si mano o jaga o 2200. 44,000 voter si matro 2200 chini matro BJP IPFT mano. CPM mankha 1700. Om hai India Bharat bosor omtwi kwrwi khu. O Takarjala no ekmatro record khai rohorjak chwng, phunukjak chwng bwswk thansa tong hai. o thansa, obo kwrak, obo tini bo tongo, khwna bo tongnai hai chini Takarjala o je constituency. Abo no nang paiphle paiphle hambai ma rio, bwkha ta bai di chwng bwskang din tei bo andolon ma khainai omo just suruat. This is the only beginning hai se obo. Omo sudu chengdrop se ku, taibo kwrak chwng taibo andolon ma khainai ku, taibo kwrak chwng tei podokhep mananai ku hai se, tarpor se songram hai se. Songram khai kunu mana kwrwi. Kebo nono phai phai o tok hai tutusi charigla hai se. Nwng nijino segini masnai chwng fight khaino, andolon khaino chwng bwskango chwng ma bo. So thank you. Tei kok salia chini Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha, YTF, TW ayuk lokthung. Hambai jotono. Thank you.